غص غص. حصل تأكيد شمال ايه يا اهل ايه الخلوق ده؟ فيك Rustam, Rustam. Yo. Eko, Rustam, sjeću od teta. Так. Так, jer прожектор, свечу вот этот движение. А вот едем мы вдвоем. Или один КВ5, давайте ты сюда, Вивек, КВ5, опа за опа. Короче, базе такой, уехай такой, вейк танки я, там не. Вот горк халац. Вот сюда я горку халачу, вот это. Дефим, да? Вот аккуратно, Рандомно, рандомно. рандомно, да, жмуча воха же, они подстроимся. А легионер что здесь? Блин, геняхка рекусты. Бля, плюш кайфа, Язу. وين رشد وجدي ناس موتي حالات يا موتي حالات. Ai tive de combate, ó. دي عندنا دقوا تشوفوا بيش. Дефа, ладно. عقل مولش يوسف. شيء защита واحد بموت Глобалку лучше. Хотя. عاوز تاتانكي اوكس دوت تاتانك يا موتك просвечивать. نقاس اوكس تانكي 44 عقل وين اوكس حتى يا موتك سيتي تيا. Прожектор огня намула, они 44. До конца дата или прости бяху бачуешь. Так, располагать скот. Так. Хорошо. Хорошо, аккуратно. Как где пала? Нам надо ехать. Прожетто. Прикрой. ПТ. ПТ, Адул, пацаны, ПТ. Давайте через мост переходить. Прикройте, согласен. يا شورت خلص يا شورت خلص وزرست بعد دوش ديال دوش اليوم يوش خفض عم ياخد شتانك Что ты говоришь? Муча лат же. باز دفع Лат, прям базе, лат что? Сахмулил же, они надеют вывалиться просто на вас. ПТ, Адул, ПТ, давайте, вот эти. Хажол, СТ, что дин дес, СТ, что лучше снится дешево, да? Все, я понял. Тихо, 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 тихо. Светанулся. Где-то с кустов наверху. Плюс что оценался. يا ما هاي ساعات Biraz adam mı ya kavare. رستم О, عصفور горка ты عقل هيك شغل знаки все, я понял, давай. Все, тир Хасан. Лохила. В кустах он где-то там стоит, выглядывает изредка. Куст упал наверху, лодка вылился, на. Руаж, алушкуш. Мразота. Азан, может мы продвинемся? давай Прожето, это сзади прикрывает нас, если что. Опа, вот. А вот и светляк. Не пробил. يا اخي شو عم تيجي عم وجود حد والله Отсажу волкс. Попробуй. Светляк, светляк.
Аккуратно. Прожето. Прожето. Примерно где? Тихо, Точно وين حسن؟ هاي لاحظ وش- شفت الفاير. وش الجميلس؟ ليش يا نقدح صلحت؟ тихо. Начало, направление примерно, ал? شو عاطي مشاب. فيها فدي فيها واش تبير. Неужели... А, сюда заехать никак, да? يسحب السؤال. داير تشكي يا حصل حصلتش ها الاستاذ Вал, Вал сделал свою подсадки. Хотя все равно... Аса, هو خطوه ну чё? А, давай. давай. Хауля, Хасан, все равно что стоим, все равно. Че нам? Че нам, кабанам? Давай, давай, давай. А, узок глаз жизни. Не, надо проскочить эту, засветить эту мразоту. вот эту. سختان تيسك عوها وشوا. Суотчан, прикрытый гвяж. إذا إيش دعت سياختي. Суотчан. Ахаятсик, давай. Все, давай. Двигатель поврежден. Максимальная скорость. Стоямба. Стоямба. А, падают они, короче. Вон он. Двигатель поврежден. Максимальная скорость. Вот. Броня не пробита. вообще еще. Суш, класс, что он стоит? Ебе держи. Ну чё? أشي بلا شيء تجد. حستيش حشلي بوشان يا يولد. Ада 100 па. 100 па. Да уақшлас, что 100 па зовут. يا دواء يوضوفي ولا تكون ديوه يوضوفي از عياس ايوه انت نيتشا خديش حتى ايش خلي ايش بيش توه ما تستريت بيتوه Валейкум ассалам, Эльдар. أشيك مخير. Мистер Ллойд, валейкум ассалам. يعني Да, игра, потихонечку, разогреваемся. جوز دات سر. حاجه فوق عجي قاعي مولد يلا ملشق يلا блять бульдог его задыхал. Орудие повреждено. Точность стрельбы снижена. HTTP сервер успешно запущен на борту 49135. идея да полта Успешное подключение к YouTube каналу. Илдар Тимиринов. Ассалям алейкум, игра идет. Эмарлей. Салам алейкум. عجب بول چی بول بهش Избавьте, ладно. وساعة بلوش كانيوري بلا بلوش حي تطبع والله Старый ремонт Сунзи. А чувак-то, Диму 197, чувак.
غنم ميس كاين هذا هو غاور كندير داش المهم الحني سيدنا نقول واحد يوزش عبانتي شفتها. والله ده آخر والله هو اللي يحبها تيشيرت يا اخي مو درع ليش لا تفكر سوالات؟ ماكس كهر مالو والله مزوق عثمان وين؟ دكان وتا ماكس كان سوى دكان يا شو اه طبعا شو حسن بيطلع مالو والله يقري تاديات عثمان اذا طغني تاع شو عثمانك بدرية سوى دكتور يا عثمان تاخذ مش Konfidensialnost مثلا. ها في هذا خاطر دندري سوق دكتور يا تاكو شيء دور اعتقد احد شيء Поехали. كوي Топ жолжияра, десятки. تخيل رجال شو حني ميكروفون يزو حيرق حسن سچنا فلو دره هاي سكنا ما أحضر أصلا هي صدر بيتنا. فاتنا هذا جنرال мой генерал 3500 красная цена. припятся. Докия десятки, топ. لا شو معش يرحمه مش حظ يا خاش بس خيم فتشن وقرنا سنا حسن تعالوا اخوي. هاي عصام وين تراجل هاي حسن بلوش كايت بتاعت مواكي وين تراجل ايا قيس لاتي سوق خنيزم لا يحقر حتى اشتع دوخي قريلوك هكا حسن بلوش كايسلا هاي تا ولا ريتنج ما عيج هاوي تراكش إيشا لو بعيد على تاخذ جندر صار كيش أويد واتشكابوتش Наступление Бахара, что за? خالط مية دعو. بيك ايوه. Так, хал. Лёва, бази, бля, хопото ли, шопото, около за эхти. Раз оставляют, ты элтеш сверху. Остальные вот сюда вот переходят. فوتت يا давай, حاجة TS5 узнать вот يوجه لي фотожи, тотожи, думаю, да, я дольше. Элтеш сверху, вот около бази еще. Бой начинается. اسوا استوى تي سبيتا غاف مع فيها يا حسن ولا شو دبلا ميكروفون نيجي تعني ديك واتش. حي ريهانس باسكت ديوس انا يحفظ خذوتو باسكت ديوس ديس Jol, Maxi, Jol. Solakon svietiet, måtte girse, na težu, čo, tad je volimo. Čemu štijam,